Long live! Bubagra long live! YTF long live! YTF long live! YTF long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Chini manthaino marwnai! Chini manthaino marwnai! Chini manthaino marwnai! Hai khe choba cholenai! Hai khe choba cholenai! Chini manthaino rwna se nango. Chini Kokborok sana se nango. O hani bororok, uansuk bai sidi norok. Tini Kokborok chwng sanani kebo ta kebeng sidi. Chini manthaino chwng san. Belai belai hambai, tini phung kaham. Tini Korbuk BC ni khopjakjak. Tini Patishuri ADC village, Alutola Lampra Bazar. Lampra Bazar ni bukhuk nini main road, highway road bo himakha. Main road jaga no chwng tabuk gari kasolaijak. Tini je o Maharaja ni bini adesh bai bini niti bai chwng tabuk omo hai khe tini salsa phungni 6ta ni simi 6:30 pinto chwng omo hai khe chwng mani laijak. Yang bisi chini Lampra Bazar, Alutola Bazar, oro bo tongo dolsa. Yang tola hwnkhe Elmara Bazar, bwskang Patishuri. Obo chwng khok thaisa, bwkha thaisa khe jotono chwng kasulaijak. Chwng chini chaya nungya chini je dabi no maya sok pinto chwng tini phungni 6ta ni si 6:30 pinto chwng dabi no mani laiwi chwng joto toro sikla bodol, ebo chini sengkrak bodol, chini je YRF, chini Tipra Mothani wngwi chwng tini phung asisi chaya nungya chwng tini achuklaijak chini main road o. Jotono sara Tripura ni world ni borok jotono nugwi mankha. Omo hai suri kwrwng kwrwng jaga chwng hai kasolwi tongo. Chini dabi maya se pinto Tipra Mothani dabi. Chwng bono yakarya. Chwng tabukbo tang thangnai. Thwiya se tangbo thangnai. Chini je manthaino chwng sol wngya se pinto. Chwng omo hai khe chwng kasolaigwi kok thaisa lai thaisa khaigwi chwng bwskang bwtwi aro agumani bagwi chwng chesta khai tongo.